Adiu a totes e benvenguts, adiu a totes e benvengut en Pr'aquí, l'emission dels liceans de Sant Sarnin. Anem començar per un pauc de musica, Niro du Temps et de Love e Mantengueriòt. Bien sûr. NIR. Hey. Pour nous tabasser, ils attendaient pas qu'on tende la joue. Comprenez qu'on rigolera pas à leurs blagues. Contrôlés fréquemment deux, trois fois par jour. Comme s'ils connaissaient pas déjà nos places. Pour répondre à leurs provocations, on surenchérit dans la provocation. J'irai pas là-bas, je sais pas ce qu'ils me veulent encore. Y a aucun motif sur la convocation. J'ai vu les rats de chez moi tomber un par un. La rue nous a tous mis un tacle imparable. Apparemment, toujours nous qui sommes parons. Pas un rond en poche, on commet l'irréparable. J'ai craché ma rage, je fais pas du gangsta rap. Pourtant, c'est chez moi que les joujoux s'arrachent à les cours. Ta race, on n'a plus peur des coups, on se faisait marbrer même dans les cours d'arabe. Ceux qui disent qu'on peut tous s'en sortir, s'en sont déjà sortis. Cela va sans dire, je dis pas qu'ils t'ont menti, mais y a des gens que la vie a déjà anéanti. Qu'on pas su rebondir, sortir de l'incendie, pas les mêmes aptitudes pour savoir faire des thunes ou des grosses études. Pour certains, c'est foutu, vu que l'amour, l'amitié se rachète à coups faibles. J'ai pris l'habitude d'encaisser les coups durs. Qui est sincère, qui dit vrai, qui dit faux, comme devant le comico, je préfère dire j'ai rien fait. Présente-moi le bonheur, je lui trouverai des défauts. Présente-moi le malheur, je lui trouverai des bienfaits. Le poteau est sur messagerie, rien qu'il fait des dingueries, des plans qu'il a pensé. Sans toi, rien que t'amuses la galerie, tu les as fait gaulerie, tout le monde a avancé. Sauf toi, joujou dans la penderie, toi tu veux m'attendrir, me stopper dans ma lancée. Sauf toi, poteau, j'ai pas le temps de rire, d'écouter ces singeries, je prends une grosse avancée. Au revoir, je vais finir zéyé, mais c'est embouteillé. Bande d'arrêt d'urgence, le chemin est frayé, mais la route est payante. Je vais pas la payer, la rue c'est effrayant, on les fera bégayer. C'est donnant-donnant, t'es violent, on est violent. Être un vrai bonhomme, c'est pas faire le saut de l'ange. Les millions font repartir les lions en miaulant. Y a toujours de quoi soigner ton insolence à l'affût du moindre écu, du moindre cul. Gros, je veux la même A avec moins de recul. Eh. Tu portes pas tes couilles, je te demande pas d'être là, je te demande pas d'être lâche, je déballe la cassette, je coupe en deux la queue de plage, je veux des balles à tête creuse, des balles à tête plate, je suis en tournée, j'ai le buzz, encore en jet lag, je suis devant comme un attaquant numéro uno, sans parler, sans taper la watt. Fais pas le bandit gros dans la sacoche, y'a que des problèmes ou trois années de salaire à Watt. Les oreilles sont closes quand l'imbécile aboie. Poto, les moyens ont justifié la soif. J'ai entendu des choses très difficiles à croire. J'ai vu des choses très difficiles à voir. Ils m'ont dit réfléchis ou en voie d'erreur. Tigre, pense à ta carrière. C'est à eux de réfléchir quand les armes vont sortir, y aura plus de marche arrière. Pour faire la guerre, faut du time. Faut des loups. J'ai du time. J'ai des loups. Pour faire la guerre, faut du time. Faut des loups. J'ai du time. J'ai des loups. Pour faire la guerre, faut des loups. J'ai du time. J'ai des loups. Pour faire la guerre, faut du time. Faut des loups. J'ai du time. J'ai des loups. Pour faire la guerre, faut des B'es plan vertat qu'es causirosa, pesca quand l'aiga es trebosa, mès vau èster pescatèr que lo jadon ni saumatèr, non que jo l'ase e lo triquet d'aqueths qui pescan dab blanquet, mès la pena jo tròbi doça, pesca dens ua bona borsa, hanga dont la patz adromida per tostemps sia sepelida. Visca l'arreproèr qui tròta, Diu volha manténguer iòta, mentre que la canhòta cauda, la tèrra secada descauda, la romic garnís sa clòta. Diu volha manténguer iòta. Non bohen ni las pibèras, ni plus puda las pidauguèras, damb los tesaulums maridadas, qu'èra causas delechadas per quauque mardan o cajòc. Lo pauhinés ara mon jòc, pus palhats a la candeleta, n'es pas ma delectacion dreta, jo son content quauquò d'estiu, a son pobet s'arraja Diu. Exerciciaus, quate pipòts, aqueths adobadors capòts, hanga lo picor. Se la gura penga per mirar sura burra lo paradís de Palabàs, siá mai noiritu de mon past. Ves plan vertat qu'es causiusa, pesca quand l'aiga es trebosa, mès vau èster pescatèr, que ja doni saumatèr, non que jo lause lo triquet d'aqueths qui pescan dab blanquet, mès la pena jo tròbi doça, pesca dens ua bona borsanga, dont la patz adromida per tostemps siá sepelida. Visca la reproè qui tròta, Diu poia manténguer idiòta. Mentre que la canhòta cauda, la tèrra seca la descauda, la romic garnish sa clòta. Diu poia manténguer idiòta. Lo pareman e lo cluquet, e crosca los uelhs au truquet, a quate pegassòts sautar, nos boeròtas enclotar, las nòmas, l'auqueta panada, la pèira esconuda e celada, la bombombaina e lo pelitre, me plasen quand èri belitre. Padi padòc que cai dessús, aqueth jòc non m'agrada pus. Tente plan l'esparvalhada qui passa temps la mainada. Enquara mès mon còs aplica la gran penassa rustica. Cases ara sen gran pena portar la coa de padena. Pesca quand l'aiga es trebosa, mès vau èster pescatèr, que ja doni saumatèr, non que jo lause lo triquet d'aqueths qui pescan dab blanquet, mès la pena jo tròbi doça, pesca dens ua bona borsanga, dont la patz adromida per tostemps siá sepelida. Visca la reproè qui tròta, Diu poia manténguer idiòta. Mentre que la canhòta cauda, la tèrra seca la descauda, la romic garnish sa clòta. Diu poia manténguer idiòta. Mon cases ara sen gran pena portar la coa de padena, jo son vengut lo pas au tròt, dab lo linèi cambiat lo bòt, jo n'enduri jamei ni set, devath un mandilh d'arrosset, hèit eth escut de peu de craba, que jo non presi pas ua raba. Ara d'esclòps desgançolats, los mens pès non van aviats, au lòc d'un pet au pret, pòrti lo grop au totun. Quand jo sòrti de la barra, coneishen clau, ubèrt las caishas e quand plau, m'agarra matges, bona bòta, Diu poia manténguer idiòta. Pesca quand l'aiga es trebosa, mès vau èster pescatèr, que ja doni saumatèr, non que jo lause lo triquet d'aqueths qui pescan dab blanquet, mès la pena jo tròbi doça, pesca dens ua bona borsanga, dont la patz adromida per tostemps siá sepelida. Visca la reproè qui tròta, Diu poia manténguer idiòta, mentre que la canhòta cauda, la tèrra seca la descauda, la romic garnish sa clòta. Diu poia manténguer idiòta. Escotam ara la cronica rap de Vincent, Alteo e Raphaël. Adieu a totes, plan venguts dins nòstra cronica sus la tòca del rap. Anem començar amb Rafau per l'actualitat del rap del mes de setembre. La setmana passada, lo rapaire Freeze Corleone sortiguèt son album e faguèt polemica amb paraulas jutjadas antisemitas e omofòbas, notament per lo ministre de l'Interior Gérard Darmanin. Pas de respons de la part del rapaire que va èsser portat en justícia. Tanben dempuèi qualques setmanas plana la polemica del rapaire Romeo Elvis. Acusat de palpament sexual sus una femna, lo rapaire s'es excusat suls malhums socials. L'egeriá de la marca Lacoste s'es fach virar de son partenariat. Nòstra cronica de la sortida del mes. L'album fòrça esperat de l'artista bèlge Damso sortiguèt lo 18 de setembre, nomat Qalf, que faguèt 14,3 milions de streams. Realizèt lo melhor demaratge de l'annada en França sus Spotify. Vaquí nòstra darrièra cronica, nòstre son a descobrir, causit per Alteo. Adiu a totes, vau vos presentar l'artista Choc que mescla rap, punk e techno. Sa musica es engatjada dins las lutas anarquistas e antifascistas. Vos daissam sus un son d'aquel, Extinction de masse, al mes que ven. Jadé anti mes scrupules, nous sommes à l'aube du crépuscule. Et là tu crois au futur du monde, je fais la sépulture. Avec les corps de ce dernier vivant, la fin de ce merdier. Putain d'extinction de masse, nous qui voulions la guerre de classe. Le message s'autodétruit, la plupart des potes aussi. Du capital, je fais l'autopsie de la deuxième phase aussi. Trêve de facétie, seule la drogue est accessible. Putain sérieux, atterri, arrête, attends pas le messie. Arrête, ne dis pas merci aux nantis qui t'ont menti, aux nantis qui t'ont menti, aux nantis qui t'ont menti. Pire qu'en Birmanie, c'est la tyrannie, trop de tyrannie. Qu'est-ce que t'imagines, c'est maintenant que le pire arrive. Dessus du panier n'empêche pas d'être en bas de la pyramide. Refus du merdier, ma brèche et je sors de sa chrysalide. Dessus du panier n'empêche pas d'être en bas de la pyramide. Refus du merdier, ma brèche et je sors de sa chrysalide. Pire qu'en Birmanie, c'est la tyrannie, trop de tyrannie. Qu'est-ce que t'imagines, c'est maintenant que le pire arrive. Un pauc de musica ara. Stupéflip, Apocalypse 894 e Goulamas' Bolifa. Ieu vòli volar dins los aires, ieu vòli volar e pas m'arrestar. Ieu vòli volar dins los aires, te prendre la man, te potonejar. Nos cal doblidar los marrits pecaires, nos cal doblidar çò que fa cagar. Veni ambe ieu, manjarem la vida, veni ambe ieu, prend-me las mans. Ieu vòli volar dins los aires, ieu vòli volar e pas m'arrestar. Ieu vòli volar dins los aires, te prendre la man, te potonejar. Nos cal doblidar los marrits pecaires, nos cal doblidar çò que fa cagar. Veni ambe ieu, manjarem la vida, veni ambe ieu, prend-me las mans. Dessomia pas, fa pas de pecaire, dessomia pas, la banconia. Dessomia pas, fa pas de pecaire, si en trobem pas, l'anirem robar. E caminarem coma de caracos, e caminarem, manjarem de pan. E caminarem coma de caracos, dormirem lo jorn, cantarem la nèit. E caminarem coma de caracos, e caminarem, manjarem de pan. E caminarem coma de caracos, dormirem lo jorn, cantarem la nèit. Veni ambe ieu, manjar la vida, veni ambe ieu, prend-me las mans! Veni ambe ieu! Veni ambe ieu! Veni ambe ieu! Veni ambe ieu! Ça fout la frousse. Mon truc t'étouffe comme le couscous et la grosse secousse dans la brousse, pourvu qu'elle soit douce et sincère. Jamais faux cul comme le MEDEF et ses bornes Toulouse, comme les responsables d'AZF, c'est Mururoa. Toxique comme la mort, tu murmures. Ça te rend doux comme un koala, t'es zona. Mon truc t'attaque comme un sauna. Repense à tous ces jours où dans ta chambre tu zonas. Reste zen, arrête de t'en foutre dans le zen. Stup, c'est de la drogue, va l'écrire dans ton magazine. C'est comme Materazzi et Zinedine. Et je te shoote dans la tête, envoie ton crâne jusqu'aux Philippines. The crew, it's just another way of thinking. I don't know if you realize. The crew, the crew, it's just another way of thinking. I don't know if you realize. Quel charivari, ça balance grave à Paris. 894 membres, parfois ça varie, me pompe pas ma façon de crier. Où c'est tribunal, le gang des motards saura rester original. Quel gabegie, ça se castagne au CIDJ. Noir est ma magie, mais jamais ça s'est assagi. Profil bas, je suis pas très pisse ni en bas là-bas, il restera entier ce mystère au chocolat. Soumets-toi, rencard à 4 heures sur le toit. Amène tes arguments, j'amènerai mon nunchaka, ma colère gronde. Je te ferai cuire au micro-ondes, j'irai pisser sur ta tombe. Ce sera immonde comme la fin du monde. The crew, it's just another way of thinking. I don't know if you realize. The crew, the crew, it's just another way of thinking. I don't know if you realize. Nick, nack, paddywhack, c'est Rascar Capac. Ma technique te slack, mon meilleur pote c'est mon Mac, mec. J'aime mon hamac, mais ma technique te nique. Je suis trop esthétique quand j'ai bu du gin tonic et pas qu'en toc. Que le grand cric me croque. Bla bla bla, fuck le rock et le baroque. Dans peu de temps, je serai la coqueluche. Y a trop de cons qui Rien que pour me serrer la paluche, ma stupzik fout des hématomes. Et y a pas de mal, vu l'état de la zik dans l'hexagone, ça fait poum poum tchac. Mon truc te déstresse la nuque, mec. Accroche-toi au rideau, quand je déboule, ça fout la frousse. The crew, the crew, it's just another way of thinking. I don't know if you realize. The crew, it's just another way of thinking. I don't know if you realize. The crew, the crew, the crew, the crew, the crew, the crew. Aquí la cronica Un sègle d'autò, vòstra cronica veitura presentat per Tomino e Noah, amb las musicas Rodrigo y Gabriel, Diable Rojo, e Djé Baleti, Tonacitat. L'Audi Type C Alpine Sieger es lo primièr triomf de la marca Audi. Comencèt d'èsser fabricada en Alemanha en 1912 per lo fondator August Horch. A la debuta, s'illustrèt per sos succès esportius, coma per exemple la correguda austriana de las Alpas en 1912, 1913 e 1914. Menada per son creator August Horch, aprèp aquò, la guèrra arrestèt la produccion del modèl, que çaquelà tornèt prene en 1921 amb una novèla version de l'autò. Son escais-nom, Alpine Sieger, li ven de sas victòrias dins Alps. La primièra Alpine Sieger sortiguèt dins la vila de Ingolstadt, en Alemanha, e foguèt menada en França, Belgica, Àustria e subretot en Suècia. Mas i agèt qualques rics en Itàlia e en Anglatèrra que ne'n crompèron. Aquí la rubrica istorica clavada, passam a la rubrica tecnica. Aquesta veitura foguèt produsida en 1450 exemplaris, classada coma una esportiva familiala que a 35 cavals jos lo capòt. Es un motor L4 de 3,5 litres a esséncia, a una cadéncia de 1700 torns per minuta. La version de 1921 produsís 40 cavals. Son pes es d'a pus prèp 920 quilogramas. Sa vitessa de punta es de 100 quilomètres per ora, es equipada d'una bóstia a quatre vitessas. L'acièr de la carrossariá es d'acièr alemand, qu'es lo meteis que serviguèt a construsir los obuts enemics de la Primièra Guèrra Mondiala. Per aquesta epòca, èra una veitura fòrça poderosa. Mercés de nos aver escotat e al mes que ve per Un sègle d'autòs. Aquí la cronica cinèma de Raphaël, Anton e Loís. Adiu a totes, planvenguts dins aquesta cronica nomada Per delàs los fumets. Dins aquesta pichòta emission, anem vos parlar de faches a l'entorn d'un filme culte que parla a tot lo monde. Aduèi anam parlar del filme Terminator 1 de James Cameron, sortit en 1985. Terminator es la segonda realizacion de James Cameron, tres annadas après Piranha 2 e Los Mataires Volants. Amb aqueste filme, l'american accedís promptament a la reconeissença internacionala e s'especializa dins lo cinèma fantastic a gròs budget coma Alien lo Retorn o Abyss. Torna trapar Arnold Schwarzenegger per Terminator 2, Lo Jutjament Darrièr, puèi coneis la consecracion en 1997 amb Titanic. D'aprèp James Cameron, l'idèa de Terminator li venguèt dins son sòmi alara qu'èra malaut. Es en Euròpa que lo realizator american faguèt lo sòmi d'un robòt que sortís d'una mar de flamas. La majora partida del scenario es alara escrich amb aqueste postulat de depart, a l'excepcion facha que l'accion del filme, per fauta de mejans, foguèt transportada al present e non al futur, coma dins lo sòmi del cineasta. Arnold Schwarzenegger, dins lo ròtle de Terminator, prononcèt sonque 17 frasas. Mas se prenem en compte los moments ont malhava la votz d'un policièr e de la maire de Sarah, aquò fa 19 frasas prononciadas. Lo comedian Michael Biehn, amic e complice de James Cameron, collaborèt tres còps amb el dins Terminator, Alien lo retorn e Abyss. Un detalh risolièr, dins totes aquestes filmes, Michael Biehn se fa gafar. La debuta del rodatge de Terminator foguèt reportada 9 meses per rapòrt a la sortida iniciala. La rason d'aqueste retard es l'engatjament d'Arnold Schwarzenegger sus Conan lo Destructor, la seguida de Conan lo Barbar. Al final, lo rodatge de Terminator se debanèt de març a junh 1984. Sortit en abrial 1985 dins las salas francesas, Terminator emportèt un succès popular considerable en fasent mai de 3 miliards d'espectators. Lo film es tanben classat davant filmes coma Subway o Lo flic de Beverly Hills, amb un budgèt de 6,4 milions de dolars, ne'n fa un benefici de mai de 36,9 milions de dolars sonque als Estats Units. Plan mercés de nos aver escotats, èra Per delai los fumes, al mes que ven. Mercés los amics. Encara un pauc de musica amb Ernest Ranglin Surfin en Massilia Sound System. Allez, à l'apéro, on y va, Massilia number one. En amour sans détour, à la danse en cadence, au ballon, t'es pas bon, Massilia number one. En patois ben fracas, occitan fai avant, que l'empega, c'est la sèga, Massilia number one. In English and Scottish, anguibòla, farandòla, a l'arnai, pour le roi, Massilia number one. Trois décennies, 3 millions de litres de pastaga. Même Paul Ricard a fini à l'Orangina. J'ai vu des MC essayer de nous tenir tête. Ils ont fini fribouillis derrière la buvette. Plus rien ne sera jamais pareil à Copenhague. Ils ne savaient pas qu'il fallait mettre de l'ail. Même à Bombay, ils ont tenté de nous tester. Avant de tomber, ils crient Massilia Namasté. Les Bretons et les Ch'tis ont fini écarlates. Même les Brésiliens sont repartis à quatre pattes. Un jour, au fond de l'Ariège, un rasta nous a dit : Massilia, respect, vous avez tombé Massensi. Il n'y a que les Corses qui nous donnèrent du mal. Mais au petit matin, ils chantaient tous en provençal. De Marseille à Mamboré, même en Mongolie. Quand tu diras bonjour, on te criera Aioli. Au micro, au stylo, au mic, au salé, à l'apéro, on y va, Massilia number one. En amour sans détour, à la danse en cadence, au ballon, t'es pas bon, Massilia number one. En patois ben fracas, occitan fai avant, que l'empega, c'est la sèga, Massilia number one. In English and Scottish, anguibòla, farandòla, a l'arnai, pour le roi, Massilia number one. Va, ma cançoneta, vòla, lo viatge dei paròlas, lo trin de Massilia. Ma cançoneta va per ciutat e vilatgi, dei montanhas au maratgi, la votz de Massilia. Ma cançoneta va amassar lei familhas, alunchar lei bordilhas, lo son de Massilia. Ma cançoneta va dins lo pitre la flama, lo fraire qui reclama, lo còr de Massilia. Ma cançoneta. Au micro, au stylo, au mic, au salé, à l'apéro, on y va, Massilia number one. En amour sans détour, à la danse en cadence, au ballon, t'es pas bon, Massilia number one. En patois ben fracas, occitan fai avant, que l'empega, c'est la sèga, Massilia number one. In English and Scottish, anguibòla, farandòla, a l'arnai, pour le roi, Massilia number one. Massilia number one, plus dur que le titane. Massilia number one, plus chaud que la savane. Massilia number one, plus fort que la gitane. Massilia number one, plus rusé que la douane. Massilia number one, pour te bouger la couenne. Massilia number one, à l'ombre des platanes. Massilia number one, pour chasser la chavane. Massilia number one, Mistral et Tramontane. Number one. One, one. Number one. One, one, one. Au micro, au stylo, au mic, au salé, à l'apéro, on y va, Massilia number one. En amour sans détour, à la danse en cadence, au ballon, t'es pas bon, Massilia number one. En patois ben fracas, occitan fai avant, que l'empega, c'est la sèga, Massilia number one. In English and Scottish, anguibòla, farandòla, a l'arnai, pour le roi, Massilia number one. Ma cançoneta vòla, lo viatge dei paròlas, lo trin de Massilia. Ma cançoneta va per ciutat e vilatgi, dei montanhas au maratgi, la votz de Massilia. Ma cançoneta va amassar lei familhas, alunchar lei Ma cançoneta. Aquí la cronica sus las serias Serias a tubar, presentat per Meryl, Zenon e Justine. Las musicas de la Crau Tempèri. Adiu a totes e a totas, e planvenguts dins la tota primièra cronica de las serias a tubar. D'uèi anam vos presentar una seria plan coneguda que se sona Breaking Bad. Es sortida lo 20 de genièr 2008 e es estada creada per Vince Gilligan. Vince Gilligan es un scenarista, productor e realizator american qu'es nascut en 1967 a Richmond, en Virgínia. Aquesta seria conta l'istòria d'un òme, Walter White, qu'es un professor de fisica-quimia subrequalificat. Es paire de familha, a un filh, una femna qu'es prensa e qu'espèra una pichòta filha. Son filh es andicapat e a besonh de mantunes suenhes. Un jorn, Walter White es mandat a l'espital e apren qu'es fòrça malaut, a un càncer dels palmons. e a pas pus que qualques meses a viure. Per assegurar l'avenidor de sa femna e sos enfants, e coma a pas pus res a pèrdre, se lança dins la fabricacion de drògas, mercés a sas coneissenças en quimia. Per poder aver mantunes compaires, s'associa amb un de sos escolans, Jesse Pinkman. Aquesta seria, sortida en 2008, compta d'uèi cinc sasons e un film que conta la meteissa istòria. Es una de las serias las mai conegudas de la nòstra epòca. En mai d'aquò, es estada classada e primada per mantunes magazines o emissions tele, coma The Hollywood Reporter o Los Sopranos. Vaquí, avèm acabat la nòstra cronica. Mercé plan de nos aver escotats e a lèu lèu. Volem, volem sus la tornadissa, meravilhosa planeta. Dempuèi que lo monde es monde. Un pari jamai descoratjat, en dessota li bombas, s'endralhar o perir, s'endralhar o perir. Un òme camina sus la nèu en montanha. A bon astre li convidan, que siá un pastre. A travèrs ma fòrça Dieu, fòrça Dieu sona l'espèra. A bon astre, un batèu les embarca. A travèrs lo monde grand, dempuèi que marchan les premiers òmes, a travèrs mar, d'una tèrra a l'autra, se'n va cercar de monde melhor, coma una fòrça dintre que mena, se'n va esconjurar lo marrit sòrt. A travèrs lo monde grand, dempuèi que marchan les premiers òmes, meravilhosa planeta dempuèi un pari. Per acabar ma cronica suls jòcs vidèo amb Ulisse, mas malurosament èra malaut e poguèt pas enregistrar. I a fòrça temps, dos raças regnavan sus la Tèrra, los umans e los monstres. Un jorn, la guèrra comencèt entre las doas raças. Aprèp una longa batalha, los umans foguèron victorioses. Clavèron los monstres jos tèrra mercés a un sortilègi magic. S'avètz reconegut aqueles mots, coneissètz segurament l'istòria qu'anam vos contar, Undertale. Imaginatz, sètz tombats dins un mond desconegut, emplenat de monstres, clavats pels umans d'annadas de per abans. Sabètz res, tot es estranh a l'entorn. Sètz dintrats dins l'underground, territòri dels monstres. Volètz sortir d'aquí, mas existís sonque un mejan. Tuar Asgore, lo rei dels monstres, e passar per la barralha generada pels umans. Podètz vos pausar sonque sus vòstra determinacion. Es alara, dins aquela aventura, que vòstra vertadièra cara sortirà. Seretz crudèl e imparcial o seretz pacifista? Cossí que siague, anatz respondre de vòstres actes. Undertale es un jòc que vos transportarà dins lo reialme josterran del monstre, dins lo quin anatz far d'encontres de personatges naut en color. De l'estranh Papyrus a la combativa Undyne fins al rei del monstre Asgore. Contràriament a la màger part del jòc d'aquela mena, Undertale apond un biais original de jogar. En efièch, pendent los combats, auretz la possibilitat d'estalviar los monstres o de los combatre. Segon vòstre mòde de jòc, vòstre progression serà diferenta e l'istòria alterada, per menar un total de tres clavadissas diferentas. Se vòstre còr es bon, vos va menar a estalviar totes los monstres e vos ligar d'amistat amb los personatges encontrats. Poiretz tanben daissar vòstre crudeltat s'exprimir e massacrar totes los monstres, fins al darrièr, e vos desliurar dels josterrans. Mas, se cap de las dos clavadissas vos conven, poiretz tanben tuar los que jutjaratz malfisants e estalviar los que los meriton, a vòstres uèlhs. Cossí que siaga, cap de clavadissa se semblarà e de suspresas vos espèran al costat dels escurs secrets de l'underground. Portat per son ambient enaissant sus un univèrs ric e sa musica, Undertale procura una experiéncia ineissubliabla, capabla de procurir de fòrtes emocions. Sèm arribats a la fin de l'emission en pr'aquí. Espèri que vos a agradat. Vos disi adissiatz, mas abans de se quitar, la musica Feel Good, Caro Emerald, Back It Up.